Prynawn da pawb. Mae'r sesiwn ar fi yn cychwyn. Sorry, Bethan. Yeah, great. Okay. Cyn i ni ddechrau, hoffwn ni checo os mae sawl un sydd yma sydd ddim yn siarad Cymraeg. How many of you are the i gweld? Oes eisiau pen ydych chi? Have you got your earphones, your headsets? And can you hear clearly? Gwych, falch cael hwnna mas o'r ffordd. Da iawn. OK. Prynawn da, a chroeso cynnes mawr ar diwrnod yn wir i'r digwyddiad yr wythnos yma yn Eisteddfod Genedlaethol Cymru. Ni'n hapus iawn o fod yma ac yn falch iawn bod chi wedi ymuno â ni i siarad am bwnc mor bwysig. Sian Gay ydw i, llywydd TUC Cymru, a fi fydd yn cyfeirio'r digwyddiad heddiw. Hoffwn groesawu ein siaradwyr ac croesawu chi ein gweision. Cyn i ni ddechrau, mae angen i ni sôn am sawl peth ymarferol. Ni wedi sôn yn barod am y gwasanaeth cyfieithu, felly diolch i ti Bethan am sorto hwnna mas, mor gwelwr. A mae hwnna'n gret. Newch chi sicrhau bod y ffonau symudol bant, achos ni ddim eisiau tarfu ar draws y sgwrs heddi, a byddwn yn tynnu ffiniau yn ystod y sesiwn. Os nad ydych eisiau bod ar cyfryngau cymdeithasol, newch chi siarad â rhywun o'r tîm TUC Cymru sydd yna yn y cefn, os gwelwch yn dda. Rwy'n am ddarllen y cod ymddygiad TUC Cymru. Rydym yn gwneud hyn cyn pob cyfarfod dyddiau yma, mwyn sicrhau bod pawb yn hapus. Mae TUC Cymru wedi ymrwymo i drefnu gweithgareddau y gall pawb cymryd rhan ynddynt mewn amgylchedd cynhwysol, parchus a ddiogel. Nid yw TUC Cymru yn goddef unrhyw fath o aflonyddu gan gynnwys aflonyddu rhywiol. Ni fydd ymddygiad neu sylwadau ymosodol, sarhaith, bygythiol, amharchus neu anerbyniol yn cael ei goddef. Mae hyn yn ategu'n ymwybodol a nodir yn rheolwr TUC y rhwywo cydrafoldeb i bawb ac i gael gwared ar bob math o aflonyddu, gan gynnwys aflonyddu rhywiol, trefnwyr a gwahaniaethu anheg. Mae rhywbeth wedi dod mewn yn ddiweddar a mae fe'n bwysig iawn i ni gyd, dwi'n siŵr. Mae'r polisi hyn yn berthnasol i bob agwedd ar gyfathrebu mewn digwyddiad neu mewn cysylltiad â digwyddiadau gan cynnwys coesiadau a cyfryngau cymdeithasol. Os oes gennych chi unrhyw bryderon, rydych chi eisiau codi ynglyn ag ymddygiad cysylltwch â ni dros e-bost. A'r e-bost hynny yw cymru@tuc.org.uk a mae yna bobl yn y cefn o TUC Cymru, ond dwi'n siŵr bydd pawb yma heddi yn barchus iawn. OK. O ran y sesiwn heddiw, byddaf yn sôn rhoi tipyn o cefndir i'r sgwrs ac wedyn yn cyflwyno pob aelod o'n panel yn hydeddus, a byddwn nhw gyd yn ateb cwestiwn penodol. A wedyn, ar y diwedd, byddwn ni'n agor cwestiynau allan i'r llawr. Mae'n bwysig iawn bod chi'n meddwl am unrhyw gwestiwn neu mae'n croeso chi wneud unrhyw sylwadau am pwnc pwysig hefyd. So rhan yn gyflym iawn am nawr, so pwysig dan fan hyn, ar fy dde, mae Rhiannydd Williams, swyddog cyfrifoldeb TUC Cymru, croeso Rhiannydd, a wedyn mae Nerys Evans ar y chwith, asiantaeth materion cyhoeddus Deryn, a sa'n siŵr os nhw'n gwleidyddol hefyd, yn dweud, os dwi'n cael gweud hynny. A wedyn, mae Marydde, mae Fflir Jones, cwmni cyfathrebu Darwin Ray. So croeso i chi. Dwi wedi newid y drefn ychydig, felly sysodwch chi'n symud y papurau o gwmpas. Okay. Mae'n cyfnod cyffroes i ni'r wythnos yma wrth i groesawu Eluned Morgan fel prif weinidog benywaidd cyntaf yng Nghymru yn dilyn 5 munud
5 mlynedd ar 20 o datganoli, mae wedi cymryd digon hir yn dyw hi. A'r brif weinidog gyntaf i'r blaid lafur dros y Deyrnas Unedig. Wel, ys dim un eto dros y Deyrnas Unedig, felly mae fe'n anrhydedd i ni gael eluned. Mae'n dangos bod cyn i wneud ar hyn o hyd cyfartaledd a rhoi blaengar i fenywod yn wleidyniaeth ac yn y gwaith yma yng Nghymru. Ar nodyn llai bositif, mae'r ymysodiad erchyll yn Lloegr a Gogledd Iwerddon dros yr wythnos diwethaf yn dangos pa mor ddinistriol gall caffineg o unrhyw fath boed hi'n ymddygiad troeseddol hiliol a gwrth Islamaidd neu misogynistaidd. Yn aml, mae'r pethau yma yn mynd llaw yn llaw, enghraifft, mae'r ffordd ffiaidd mae Diane Abbott wedi cael ei thrin yn aelod seneddol cyntaf y Deyrnas Unedig wedi cael ei thrin ar cyfryngau cymdeithasol. Mae'n anodd credu bod y fath beth yn derbyniol neu'n cael ei wneud yn yr 11th ganrif ar 20 gan cynnwys bygythiad i'w creistio. Mae hwnna yn ofnadwy. Mae'n bwysig ein bod ni i gyd fel gymdeithas a mudiadau ar lawr gwlad yn cydweithio a hadael y fath yma o gallineb a thrais. Mae llawer o undebau yn gweithio'n galed i taclo aflonyddu rhywiol yn y gweithle, a bydd yn siŵr bydd y rhiannydd yn gweud mwy am hynny nes ymlaen. Mae'r Steddfod yn ŵyl sy'n dathlu ein diwylliant a'n taith trwy wahanol digwyddiadau creadigol. Mae beth fel yr undeb rwy'n cynrychioli sy'n cynrychioli saws tu ôl y sgrin a'r llenni dros y blynyddoedd diwethaf wedi gweld bod yna broblem. Yna broblem wedi bod erioed, ond mae llawer o bethau wedi codi yn y blynyddoedd diwethaf yn yr undebau creadigol, le mae pobl mewn awdurdod wedi mantweithio ar eu pŵer dros eraill mewn ffurf amhriodol. Bod sylw mawr yn dilyn ymgyrch #MeToo a cyhoeddusrwydd yn dilyn ymddygiad warthus Russell Brand, mae'r broblem yn parhau. Dywedodd ein aelodau ni mewn holiadur yn ddiweddar bod 60% wedi profi cyffwrdd iangen neu amhriodol, pobleidio neu cusanu. 60% yn yr 11th ganrif ar 20. Dywedodd mwy nag un o bob 5 ei bod wedi profi ymysodiad rhywiol difrifol, tra yn y gwaith, a mae tua chwarter wedi'n bod yn dis i gylchrediad pornograffi yn y gweithle. 79% wedi bod yn dis i sylwadau rhywiol ein natur, a 82% wedi derbyn sylwadau awgrymiadol neu jokes o natur rhywiol. Sa'i yn credu bod hyn dal yn digwydd yn yr 11th ganrif ar 20. Mae'r ffaith bod llawer ein haelodau yn lawri yn gwneud iddynt bod yn fwy bregus a bod yn ofn siarad allan, achos maen nhw'n ofn na gawn eu cyflogi eto os maen nhw yn siarad allan. Felly mae'r undeb wedi mynd ar afael i greu deunydd i helpu gweithwyr y diwydiant a cynnal gwasanaeth ffôn i'w cefnogi. Rydyn ni'n gweithio gyda'r diwydiant i geisio hadael y fath yma ymddygiad anerbyniol, a rwy'n gwybod bod llawer o undebau eraill a TUC Cymru yn neud tipyn i geisio atal y fath yma o beth. Reit, mae'n mynd mlaen nawr i cyflwyno rhiannydd. So, os ydych chi aros am eiliad. Mae rhiannydd, fel wedes i, yn swyddog cydraddoldeb TUC Cymru. Bydd rhiannydd yn siarad am waith y mae'r TUC ar undebau wedi bod yn ei wneud ar aflonyddu rhywiol yn y gweithle. Mae rhiannydd wrth i'n dysgu Cymraeg a bydd hi'n darllen ei cyfraniad. Mae'n hynod o ddewr o rhiannydd i fod yma i fod ar y panel a siarad yn ei hael iaith. Fel i da iawn ti rhiannydd, ni'n mor falch ohono ti.
Oedd rhiannu wedi gweithio fi fo, bod ei hen ddad hi yn siarad Gymraeg yn rhugl, fel llawer o bobl dosbarth gweithiol y cymoedd yr adeg hynny, ni ffoswgodd yr iaith i'w blant, achos o'n nhw'n teimlo ar y pryd y bydde siarad y Gymraeg yn dal nhw nôl. Mae hwnna'n rhywbeth ofnadwy, a gobeithio bod popeth erbyn hyn yn newid. A pobl fel rhiannydd sydd yn dod o'r ardal yma, sy'n ffantastig, mae rhiannydd yn trosglwyddo'r iaith i'r phlant hi hefyd, fel dwi'n siŵr bydd hwnna'n help i'r iaith cynyddu. Erbyn hyn, mae tua 12.5% o boblogaeth Rhondda Cynon Tad yn siarad Cymraeg, ond sy'n ni'n licio gweld hwnna'n tyfu llawer mwy dros y blynyddoedd i ddod. Ond y beth, mae'n mynd draw i ofyn y cwestiwn gyntaf i ti rhiannydd. Pam yr effeithio yw undebau llafur o ran cefnogi diogeddwyr aflonyddu rhywiol yn y gweithle, a beth arall gallwn ni ei wneud i sicrhau amgylchedd gwaith mwy ddiogel? Iawn, diolch. Mae undebau llafur yn aml ar flaen y gad o ran deilio ac aflonyddu'r rhywiol yn y gweithle. Mae llawer o cynrychiolwyr wedi dweud wrth yn y byd, gweithwyr yn dweud wrthyn nhw am anflonyddu rhywiol yn hytrach neu'r pennaeth, oherwydd ei bod yn poeni am yr ymateb, a bydden nhw'n ei gael. Mae aflonyddu rhywiol yn pob man yn ein cymdeithas, ac nid yw'r gweithle yn wahanol. Fel mudiad undeb llafur, rydyn ni wedi bod yn gweithio'n galed iawn ar y mater hwn. Nid oes undebau llafur fel chyflogwyr, unwnedd a chyflogwyr pobl sy'n aflonyddu rhywiol ar eraill. Mae aflonyddu rhywiol ar agenda pob cyfarfod, rydyn ni'n ei gynnal yn ein mudiad, ac rydyn ni'n gwneud yn siŵr ei bod yn rhywbeth rydyn ni'n gweithio'n agos arno gyda undebau. Hefyd, rydyn ni wedi bod yn gweithio i geisio gwella'r wybodaeth sydd ar gael i weithwyr ac i gynrychiolwyr undebau. Rydyn ni'n wedi cyhoeddi pecyn cymorth sydd ar gael ar-lein drwy'r defnyddio'r cod QR hwn. Mae cynosglwyth a wybodaeth a syniadau ymarferol. Rydyn ni'n gweithio i geisio newid polisïau yn y gweithle mwyn i bob gweithle ddiogelu gweithwyr rhag aflonyddu rhywiol, ac rydyn ni'n newydd dechrau gweithio ar amgyrch cyhoeddus ar aflonyddu'r rhywiol yn y gweithle. Gobeithio byddwch chi'n gweld rhywfaint o'r ymgyrch honno ar-lein cyn y Nadolig a chofiwch rannu. Mae undebau llafur yn cydnabod bod rhai ffactorau sy'n gwneud aflonyddu rhywiol yn fwy tebygol a bod profiadau'r pawb yn gallu bod yn wahanol. Mae menywod yn fwy tebygol o fod ar gontract ddimoriau, ac mae gwaith ansicr yn ffactor risg enfawr ar gyfer aflonyddu rhywiol. Mae menywod yn nabod wedi rhoi gwybod i ni am eu profiadau, ac mae pobl TUC wedi rhannu straeon yn ni, ac mae hyn yn destun tristwch mawr i ni. Hoffwn gwybod mwy am yr effaith ar y Gymraeg pan fyddwn yn gofyn i gynrychiolwyr undebau dweud wrthyn am eu profiadau. Rydyn ni'n tueddu i gael pobl yn dweud wrthyn
yn Saesneg ar bod yn 2 opsiwn ar gael. Sut mae dod o hyd i ragor o dysgoliaeth gan siaradwyr Cymraeg? Yn olaf, ar diogelwch wythnos diwethaf, fel wnaethon ddathlu 50 mlynedd sefydlu'r fynd, iaith a diogelwch. Mae angen i ni wneud yn siŵr bod gennym asesiadau risg iechyd a diogelwch sy'n sensitif i rhywedd. Mae'n bwysig ein bod ni fel menywod yn teimlo'n diogel, bod ein chyflogwyr yn deall ar gallen bod yn agored i y bwrw glaw. Cant y cant Rhiannu. Yn niwled canfedon yn teithio'r i'r gwaith yn enwedig yn gynnar ar y bore neu hwyr yn y nos. Neu fod y llinellau'n mynd yn niwlog iawn wrth feddwl am waith. Rydyn ni'n defnyddio'r ei ffoniau personol yn y gwaith, rydyn ni'n anfon negeseuon, testyn, at yn unig yn y gweithle, ond ym mhob man ac mae hynny'n cynnwys dyletswydd yn hamddiffyn rhag aflonyddu rhywiol. Diolch. Diolch o galon i ti, Rhiannu. A dim yn unig bod ti wedi gwneud hwnna'n rhugl, ti wedi gwneud y rhygliadau hefyd, yn well na fi beth bynnag, so da iawn ti, a mae'r glaw yn aflodus nawr. Gai troi nesaf ato ti, Nerys Evans, o siantaeth materion cyhoeddus deryn. Buodd Nerys yn wleidydd yn Rhaid Cymru, a mae wedi gwneud tipyn o waith yn ceisio newid arferion y Rhaid Cymru ac yn sefydliadau eraill. Felly mae gwaith pwysig iawn dy ti wneud, Nerys. A ti'n gwybod, ni'n gwybod ta dim ond yn Plaid Cymru mae'n y broblem, yn bob blaid, wrth gwrs, ac yn llawer o sefydliadau fel yr Undeb Rygbi Cymru, bys na ddim weithiadau llawer yn anffodus. Felly drawr i ti, Nerys, na i jyst gofyn i'r cwestiwn, a bod fi wedi newid y blog, yn dweud. Okay. So Nerys, y cwestiwn i ti, o dy brofiad o weithio gyda sefydliadau amrywiol, beth yw'r arferion gorau y gall ni ei rhoi ar waith i atal yn mynd i afael ag aflonyddu rhywiol? Grêt, diolch yn fawr Sam, a diolch yn fawr am y cyfle i fod yma heddi, ac hefyd diolch i'r TUC am roi lan y trafodaeth mor bwysig yma yn y Steddfod. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cynnal y trafodaethau ar y materion bwysig yma yn mhob rhan o gymdeithas, yn mhob ffordd yn ni'n gallu, felly mae'n braf iawn bod ni'n cynnal y sgwrs yma ar faes y Steddfod. Diolch am y cwestiwn. Wel iawn, mae'n llwyth o lefydd le mae diffygion, a fel nath Rhiannu sôn mor arbennig yn ei Gymraeg, mae aflonyddu rhywiol yn digwydd ym mhob man, yn pob rhan o gymdeithas a dyw'r gweithle ddim yn eithriad. Mae yna ystadegau diweddar wedi dod mas gan elusen UN yn Prydain Gyfan yn dangos bod 97 o merched ifanc dan 30 wedi profi aflonyddu rhywiol. Rai yn dyddiol, mae'n digwydd ar y stryd, mae'n digwydd yn y lle gwaith. Felly mae hwn yn digwydd yn y gweithle, ond y cwestiwn fel wnaethoch chi sôn yw sut mae'r gweithle yn ymateb i fi. Dwi wedi bod yn wneud y gwaith o fewn Plaid Cymru a hefyd mudiadau eraill fel yn siomedig iawn Senedd Cymru sydd ddim gyda systemau da iawn o gwbl i ddelio gyda aflonyddu rhywiol, yn felly gawn ni mlaen i'r resymau pam bod y diffygion na mewn lle. Fi'n credu mae'n dod lawr i gweithle parchus, gweithle gyda amrywiaeth o brofiadau, amrywiaeth o ran gweithwyr, cefndiroedd. Y mwyaf diverse yw'r gweithle, y mwyaf parod yn nhw i bod yn agored i brofiadau gwahanol. So fi'n credu os chi'n edrych ar gweithleoedd sydd yn delio gyda aflonyddu rhywiol yn y ffordd gorau, a mae hwnna'n wir, ynglyn â delio yn barchus gyda pobl o bob cefndiroedd. Y fwyaf amrywiol yw'r gweithle, y fwyaf amrywiol yw'r arweinyddiaeth o fewn y gweithle o ran hil, o ran
digon o menwod mewn meysydd a mewn rolau sy'n cymryd penderfyniadau, pobl anabal, pobl o gefndiroedd gwahanol, profiadau gwahanol sy'n gwneud gweithle yn fwy agored i delio gyda'r materion yma pan maen nhw yn codi. Ac newn nhw godi, dys ni'n gweithle yn mewn yr issues yma. System cwynion wedyn, sydd ddim yn rhoi'r onws ar yr unigolyn i wneud y cwyn, taw bod yn broblem i'r sefydliad yn hytrach na, wel, problem ti yw am fod ar y ochr rong o cael ei aflonyddu'n rhywiol. Fi wedi gweld hyn mewn gymaint o lefydd, wel, oedd hi, fel arfer hi yw'r person sy'n yn dod fe, wel, oedd hi ddim eisiau dod mlaen o'r cwyn, bod pawb yn gwybod bod e'n digwydd, mae pawb yn gwybod pwy yw'r person sy'n gyfrifol neu pobl sy'n gyfrifol, ond achos bod yw'r person na, sydd fel arfer ar yr ochr rong o'r balans grym yn y gweithle. So pan maen ni'n rhoi pwysau, lot o weithiau ar merched ifanc sy'n dechrau'r gyrfawr nhw, maen nhw wedi bod trwy profiad effernol o cael ei aflonyddu'n rhywiol, a wedyn nawr ni'n gofyn iddyn nhw i fod yn ddewr iawn, yn gyntaf bod nhw'n ymwybodol o prosesau mewnol, achos ar y siŵr mae'r gwaith mae'r TUC wedi wneud o ran faint mor ymwybodol i'r staff o prosesau mewnol. Mae yna gap mawr o ran felly bod na mudiadau gyda polisi yn lle, ond faint o weithiau mae'r staff yn gwybod amdanyn nhw a wedi defnyddio nhw ac yn ffeindio nhw'n effeithlon. So mae'r person ifanc yma fel arfer, merch ifanc wedi bod trwy profiad effernol, a nawr fi'n gofyn i nhw i peryglu eu gyrfa nhw, i enw da nhw, y power dynamic yn y gweithle. Felly, y llefydd sy'n delio â hwn yn y ffordd mwyaf aeddfed, mwyaf blaengar, mwyaf effeithlon, yw'r un sy'n tynnu hwnna oddi wrth y person sydd wedi bod trwy'r profiad. Yn amlwg mae'r rôl gyda'r person na o ran cyflwyno tystiolaeth, ond bod nhw'n cymryd o ddifri fel mudiad, fel gweithle, fel sefydliad. Hefyd, system cwynion penodol ar gyfer aflonyddu'n rhywiol, a dyma un o'r issues mawr yn y Senedd yn anffodus. A ni'n sôn amdano gweithle yn y Senedd gyda'r power balance yn eang iawn. Pan mae'n staff ifanc, brwdfrydig, yn gweithio yn gwleidyddiaeth, yn gweithio i gwleidyddion neu pleidiau gwleidyddol. Dyn nhw ddim eisiau codi embarrass ar y plaid, ar y aelod, ar y sefydliad, a felly yn un o'n fwy gyndyn i codi llais a cwyno. So beth sydd gyda chi'n Senedd Cymru yw system hollol diffygiol. So os ydych chi'n mwyn gwneud cwyn yn erbyn aelod seneddol, er enghraifft, yr un system cwynion sydd gyda chi, os mae'r aelod na wedi defnyddio'r envelopes wrong yn y swyddfa, neu defnyddio logo y Senedd mewn ffordd pleidio neu beth bynnag, a'r un system os maen nhw wedi aflonyddu'n rhywiol neu wedi treisio rhywun. A mae hwn yn digwydd yn y Senedd, a fe fydd hi'n tybio yn eithlasol. A mae'r Senedd yn defnyddio'r ffaith bod neb, dim ond un achos aflonyddu'n rhywiol sydd wedi cael ei ffindo yn erbyn aelod seneddol mewn 25 o mlynydde. So mae'r ymddygiad y Senedd yw nothing to see here, mae popeth yn iawn. Wel, i'r gwrthwyneb. Mae hwnna'n dangos bod neb yn defnyddio'r system cwynion, achos ni'n gwybod yn hytrach na codi cwynion yn fewnol yn y Senedd, mae pobl yn dod ata i, a merched eraill sy'n ymgyrchu ar y materion yma yn breifat yn gofyn am cyngor. A'r cyngor ar hyn o bryd yw pidwch y cwyno, achos mae pobl sy'n cwyno yn dod bant yn wath yn y system yna, achos bod dim modd i edrych ar ôl person sy'n cwyno. Achos un system cwyno a mae'r burden of proof ar y person sydd wedi bod trwy'r aflonyddu, a dys yn un esiampl o fewn 25 mlynedd o rhywun sydd wedi codi cwyn a wedi cael y dyfarniad sydd angen yn bersonol. Fi'n gwybod am 40, 50, 60 o merched. Actually, sa'n credu fi'n gwybod am fawr o neb sydd wedi gweithio yn gwleidyddiaeth Cymru sydd ddim wedi cael ei aflonyddu'n rhywiol yn Nghymru. So pidwch chi'n meddwl bod yn issue i mudiadau gwahanol, mae fe'n issue mewn pob un gweithle. Felly, system le ni ddim yn rhoi'r lecsydd ar unigolion, bod e'n broblem i bawb, bod e'n broblem mae'r arweinyddiaeth o fewn y gweithle yn cymryd o ddifri. System cwynion penodol, gan deall y sensitifrwydd o aflonyddu'n rhywiol a bwlio, achos mae angen system fwy sensitif gyda gofal. Mae lot o'r digwyddiadau yma'n digwydd tu ôl i drysau caeedig, le mae fe'n he said, she said. So
fel ych chi'n creu system a polisïau sy'n gwarchod ac sy'n sensitif i hwnna. A fel ni'n gweud, gwaith mawr gan Aflonyddu Cymru wneud fan hyn. Hefyd, systemau, prosesau sy'n glir ac yn eglur i bawb. Wedi helpu rai merched gyda system cwynion, gyda'r pleidiau gwleidyddol, a gyda ymarfer orau o dim ar warau bach mae rhywun yn codi cwyn yn erbyn rhywun yn y gweithle, pa fath o gweithle yw e. Chi moyn mynd mewn i'r broses na gyda llyged chi ar agor, chi'n gwybod yn glir beth sy'n disgwyl ohonoch chi fel y dioddefraig, pryd ych chi'n cyflwyno tystiolaeth, pryd mae tystiolaeth yn cael ei rhannu, beth yw'r broses sydd chi'n goffod bod yn rhan ohoni. So, bydd angen y gwybodaeth na o flaen llaw, bod chi'n cymryd eich amser i ystyried ydych chi'n gallu mynd trwyddo y broses yma. System le mae rhywun yn gallu advocato ar eich rhan chi, bod falle bod ddim yn rhoi gormod o dyletswydd ar y unigolyn i gwyno. Ac yn y byd gwleidyddol, ni'n sôn am active bystander, le os ydych chi rhywun mewn sefyllfa o awdurdod, a allai hwn hefyd fod i bob un gweithle. So os ydych chi'n rheolwr hun yn y gweithle, a chi'n ymwybodol bod yna issues, ymwybodol bod aflonyddu, neu bod yna risg o aflonyddu, bydd y dyletswydd arnoch chi i adrodd yn tynnu bant oddi wrth y person ifanc fel arfer sydd wedi bod trwy'r broses, ond os ydych chi mewn sefyllfa o awdurdod a heb mynd mlaen ar cwyn neu codi pryder, bod yna broses yn mynd yn erbyn chi, bod yna dyletswydd arnoch chi i adrodd So hwnna'n un o'r elfennau o system cwynion positif i ni wedi gweld. A'r issues mwy eang o ran diwylliant gweithle, y mwyaf agored yw diwylliant, y mwyaf parod mae mudiadau i cymryd yr issues allan ni'n ymlaen, o fi'n gwybod bod wedi siarad lot. Ond dyna'r prif elfennau fi'n credu wrth i ni edrych ar trial taclo'r issues mawr wrth i ni godi. Diolch o galon i ti'n Eris, a o'n i'n meddwl bod yna llawer o bwyntiau hynod o bwysig a rhai oedd yn debyg i rhai rhiennydd hefyd. Fi'n credu bod 97% o fenywod dan 30 yn dweud bod nhw wedi cael aflonyddu rhywiol yn ofnadwy yn diwedd. Oedd yn rhan. A ni'n gwybod hefyd bod amrywiaeth yn helpu, a mae hwnna'n holl bwysig, yn wedig yn sgil beth ni'n gweld sy'n digwydd yn y wlad heddiw o ran hiliaeth hefyd. A o'n i'n clywed ti'n sôn llawer am undebau yn dy sgwrs heddiw, so o ran mae'n bwysig cael bystander, ond hefyd mae'n bwysig iawn bod pobl yn aelod o undeb, felly mae yna rhywun yna i'w helpu, felly lot i pigo fyna, and sy'n ni'n ateb i'r. Ond y fe, reit okay. So dwi'n hapus iawn nawr i droi ato chi, Llŷr, a croesawu chi i'r panel hefyd. Fel y soniais i, mae Llŷr yn bartner rheoli yng nghwmni cyfreithiol Darin Greu, a ni'n darllen y wedd mae'r cwmni'n tyfu yn yn aruthrol, a mae fe'n dda gweld bod yna gymaint o Gymru Gymraeg yn rhan o'r cwmni hynny, a bod e'n cwmni Gymraeg. Mae hi'n cynghori ar bob agwedd ar gyfraith cyflogaeth, gyda arbenigo penodol mewn cyfraith gwahaniaethu. Felly, i'r sawl yn sy'n undebwyr, sydd yn ddiddorol glywed ganddo chi Llŷr ynglŷn â sut mae pethau o'r perspektif cyflogwyr yn ogystal â'r gweithwyr. A ran wedi fi ofyn dy gwestiwn di hefyd yn dyfa, so bod pawb yn gwybod le i ni. So cwestiwn i Llŷr yw, beth yw'r heriau cyfreithiol cyffredin y mae dioddefwyr yn ei hwynebu wrth fynd ar drywydd honiadau o aflonyddu'r rhywiol, a sut gallu lleihau heriau hynny? A byddai'n grêt wedyn dod â bach o elfen y cyflogwr mewn i hwn hefyd. Diolch. Pnawn da pawb, chi'n clywed fi? Da iawn, ar gweitha'r glaw. Wel, diolch yn gyntaf am y croeso ac am y gwahoddiad i fod yma. Mae'n bleser bod ar y panel yma yn trafod testyn mor bwysig. O ran y cwestiwn penodol sydd wedi cael ei ofyn i ni, mae'n Eris wedi cyffwrdd ar sawl un o'r heriau mae dioddefwyr yn ei wynebu os ydyn nhw am alw allan aflonyddu rhywiol neu unrhyw fath o aflonyddu. Mae'r prosesau cwynion yn rhoi cymhleth yn aml, mae amser leni delio efo cwynion yn cymryd gormod lawer o amser,
Mae'n ddiffyg arbenigedd yn aml yn yr adrannau adnoddau dynol i allu delio yn gymwys hefo sefyllfaoedd lle mae rhywun yn honni aflonyddu rhywiol. Ac mae'n ddiffyg arbenigedd o ran sut mae ymchwiliadau yn cael eu cynnal hefyd, ac yn aml iawn mae unrhyw ymchwiliad sy'n cael ei gynnal gan y cyflogwr yn mynd ar goll, ac yn mynd ar drywydd na ddyle fo ddim, ac yn colli golwg ar beth ydy gwir ystyr y gwyn, felly am beth mae'r person wedi cwyno yn y lle cyntaf. Felly mae'n sefyllfa rwystredig iawn, a dwi'n cynghori cyflogwyr a chyflogau, felly dwi'n gweld yr effaith mae'r systemau gwael yma yn ei gael ar y cyflogau pan mae'n dod achosion sydwylus ar ran rhai, a mae gennau straeon fyddai'n gallu codi gwallt eich pen chi o ran rhai o'r enghreifftiau o aflonyddu rhywiol dwi wedi dod ar ei traws o ran y dioddefwyr. Wedyn o ran y cyflogwyr, mae yna lawer o gyflogwyr allan yna sydd yn dymuno creu diwylliant da a stampio allan aflonyddu rhywiol. Ond mae'r llwyddo i wneud hynny yn llawer iawn anoddach na mae o'n edrych. Mae yna un client i mi sydd yn gyflogwr mawr yn y gogledd oedd ddim yn wedi sylweddoli bod yna ddiwylliant ofnadwy o wael yn y gweithle lle roedd yna griw o hogiau yn aflonyddu yn ddyddiol ar griw o ferched ac yn systemig, a neb wedi galw'r peth allan am flynyddoedd nes ar un ddynes fach gry benderfynu digon yw digon a gwneud rhywbeth am y peth, a mi ddario ddadlennu diwylliant gwael iawn lle oedd yn ôl i'r pwynt oedd Nerys i wneud yr dynamig pŵer yna yn bwysig iawn, llawer iawn o'r rheolwyr yn wrywaidd, y merched mewn swyddi is ar y cyfan, a'r wedyn y dynamig pŵer mawr yna yn cymryd lle. Felly, fel rhywun sy'n cynghori'r cyflogwyr, da ni'n cynnal llwyth o hyfforddiant, da ni'n cydweithio'n aml iawn efo'r undebau hefyd ac efo cynrychiolwyr undebau, achos maen nhw yn gwneud gwaith da iawn i drio codi ymwybyddiaeth ac i warchod hawliau dioddefwyr. Ond mae yna lot o waith i'w wneud eto. Mae yna newid yn y gyfres yn dod i fewn ar y 60 o Hydref leni, falle bod chi gyd yn gyfarwydd efo'r newid hwnnw. Ond mae yna newid sydd yn galw ar gyflogwyr i gymryd camau rhesymol i ddelio hefo aflonyddu rhywiol yn y gweithle. A mae'r glow man yn hwnna i gyd i wneud efo beth ydy camau rhesymol, a fydd yna ryw dribwnus yn olen dod i gasgliad ynglyn â beth ydy'r camau rhesymol yn ei. So, dyn ni'n cweit yn glir ynglyn â beth mae o'n mynd i olygu, ond mae bendant yn mynd i godi llawer mwy o alw am hyfforddiant, am adolygu polisiau, cael polisiau fel oedd Nerys yn dweud sydd yn gymwys ar gyfer y teip yma o broblem yn arbennig, achos ydych chi'n isio defnyddio'r un broses i gwyno am ddiffyg amlenni ac ydych chi am aflonyddu rhywiol yn agos. Dydy'r peth ddim yn gwneud dim synwyr o gwbl. Felly dwi'n meddwl bod yr newid yma sydd yn dod, ac os unrhyw rai yn chi'n gyflogwyr, mae eisiau chi fod yn barod amdano fo, yn mynd i fod yn beth positif iawn. Dwi hefyd wedi bod yn paratoi lot o bolisiau ar aflonyddu rhywiol fy hun, gan gynnwys yn dilyn gwaith Nerys ar ran Plaid Cymru, creu polisi aflonyddu rhywiol cynhwysfawr ar gyfer Plaid Cymru, ac wedi defnyddio toolkits gan y TUC yn fanwl iawn ar gyfer hwnnw, felly allai ddim argymell digon i chi yr canllawiau da sydd yn polisi hwnnw, ac i chi gael golwg arno fo a'i ddefnyddio fo fel bych chi'n gweld ore, achos oedd o'n ddefnyddiol iawn i ni yn y gwaith hwnnw. Felly, mae'n dda bod ni'n siarad am y peth yn dydi. Mae angen sgwrs ar y mater. Mae o'n digwydd yn eich gwyneb chi, ond mae hefyd yn digwydd yn sydl iawn weithiau. Mae'r achosion sydd yn digwydd yn eich gwyneb chi'n hawdd iawn i'w galw allan, ond mae'r sefyllfaoedd lle mae'n bethau'n digwydd na ryw undercurrent yn anodd iawn i'w galw allan, a mae'n lot fawr o ferched rhan fwyaf
yn dioddau mewn distawrwydd. Dyn yn ddigon? Ie, na, mae hwnna'n ffantastig. Diolch yn fawr i chi. Dwi yn ymwybodol o amser. Mae hwnna'n gret. Diolch i bawb. A ni mor falch i glywed bod ti'n defnyddio toolkit TUC. Dwi'n gwybod bod rhiannydd yn arbennig di gwario misoedd ar fisoedd yn cael hwnna'n iawn. A mae'n dda bod yna darnau yno, rhai ar gyfer pobl undebol, ond eto ar gyfer cyflogwyr, felly mae fe'n ymarferol iawn. Ond i cwestiwn dyn ni ynglyn â mae'n un peth i siarad ni fel menwod. Mae'n ni'n gwybod bod dynion yn dioddau weithio hefyd, ond mae'n bwysig gwybod beth sydd yn digwydd o rhan dynion a sut allan nhw fod yn rhan o'r, beth sy'n gweud yn Saesneg, y solution mewn ffordd, yn dyfe. So, jyst yn meddwl, ti eisiau gweud yn bach am hynny rhiannydd ynglyn â be all dynion a dynion ifanc ei wneud yn wedig dyddiau yma? Wel, mae hwn yn fater sy'n cael ei pryder mawr i ni. Pan roedd TUC Cymru yn ymchwilio ar gyfer ei gwaith aflonyddu rhywiol, fe wnaethon ni siarad a gythrawon a dywedodd wrth yn bod mwy a mwy o aflonyddu rhywiol mewn ysgolion oherwydd bod bechgyn yn gwylio diwylliant insel ar ei ffoniau. Yn ymchwil TUC Cymru, fe welsom fe bod gweithleoedd yn gweld cynnydd mewn gweithgarwch eithafol, bod diwylliant insel yn tyfu a bod llawer o ddynion ifanc yn gweld hwn drwy TikTok, a bod chyflogwyr yn Google amharod ar gyfer hyn. Yn gyntaf, mae angen i ni gyflogwyr ei allu ei nabod a deilio ag yn briodol. Mae angen i gwmnïau technoleg dod o hyd i gasineb ac fenywod yn well, ac mae angen i iaith casineb yn erbyn menywod fod yn drosedd. Yna, mae angen i ni estyn allan ac fechgyn o dynion ifanc a chynnig dewis am gen llawn gofal iddynt. Nid yw iawn treulio oriau ar eich pen eich chi, gyda dim ond technoleg yn gwmni chi. Mae angen cyfleoedd ar bobl ifanc i gwrdd i gymdeithasau ac i beidio a gadael i'w byd cyfan gael ei ddominygu gan ddylanwadwyr sydd â barn amheus. Diolch i ti, Rhiannydd. Jyst eisiau checo'r technegydd. Faint amser sydd yn ni ar ôl? 10 munud. 10 munud, mae hwnna'n gret. Dwi'n mynd i agor ei mas i'r gweddill, ond os rhywun arall eisiau gwneud sylw ar hynny cyn bod fi'n symud mlaen i'r gynulleidfa? Na, dwi'n hapus, gwyd. Mae fe'n rili bwysig i ni gael bach o amser i siarad â chi fel gynulleidfa. A diolch Rhiannydd am sôn am insel. Mae hwnna yn rhywbeth sydd wedi bod yn digwydd dros y 10 mlynedd ac 20 diwetha mwy neu lai, yn dyfe, so mae hwnna'n rhywbeth i ni gyd yn poeni amdano, yn wedi yn ddiweddar gyda Holly Willoughby a beth ddigwyddodd i hi. Os gan unrhyw un gwestiwn? Chi'n ystafell yna, beth. Diolch am hyn. Petas ti'n gallu cael y cyflogwyr i wneud un peth i ddechrau mynd i'r afael hyn, beth fysa fe? Cwestiwn da. Gai fynd at o ti Fflir yn gyntaf? Ie, mae hwnna'n gwestiwn ardderchog, diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod mae dueddiad i gynnig hyfforddiant a falle fel rhyw fath o docnistiaeth. Dych chi'n fod o fewn cyflogwyr, maen nhw'n meddwl, da ni'n gorfod gwneud hyn. A felly maen nhw'n gwneud o ryw unwaith bob 2 flynedd neu 2 neu beth bynnag. Dwi'n meddwl mae'r peth pwysica gall cyflogwr i wneud ydy gwneud yn siŵr bod yr arweinwyr i gyd ar pa bynnag lefel yn byw y gwerthoedd cywir ac hefyd yn barod ac wedi'w grymuso i alw allan unrhyw ymddygiad gwael, achos
fel mae Nerys wedi sôn o gynharach, mae'r busnes active bystander ma'n bwysig dros ben. A dwi'n meddwl mae rwan mae cyflogwyr yn cael eu pen rownd y ffaith y gallwch chi rymuso unrhyw berson sydd yn rheolwr enghraifft, neu unrhyw berson yn y gweithle, i allu galw allan ymddygiad gwael ar ran rhywun arall. A dwi'n meddwl mae hwnna di'r neges bwysica y gall cyflogwyr i'w gyfleu, i'w cyflogau i gyd, ydy bod modd gwneud hynny a bod hawl gan nhw i wneud hynny. O, wych, diolch ti hynny. Achos fi'n credu bod e'n bwysig bod pobl yn cael y hyfforddiant yma gwybod sut i alw allan, a mae Joe Rhys yma o TUC Cymru, a mae Joe wedi bod yn trefnu llawer o hyfforddi am trais rhywiol, felly mae fe'n gret i sicrhau bod bobl yn cael yr hyfforddiant hynny. Beth i ni yn gweld fel undebau weithiau, wedig o rhan rheolwyr canol, weithiau mae'r undebau, mae'r cynrychiolwyr wedi cael llawer mwy o hyfforddwyr na'r rheolwyr. Felly mae hwnna gallu bod yn issue weithiau, yn bwysig bod rheolwyr yn cael ei hefyd. A beth amdano ti, os ydych beth y ti weid? Cwestiwn arbennig, a byddwn ni'n cytuno ar y popeth mae Llafur wedi dweud, so hwn yw'r ail pwynt. Byddwn ni'n dweud, wrth ystyried ystadegau, faint o ferched a dynion sy'n profi aflonyddu rhywiol, mae fe'n endemic yn dweud, mae pawb yn profi fe bron o fod, a wedig merched ifanc ac yn y blaen. Yr un newid fyddwn ni'n hoffi weld yw, wrth meddwl ystadegau o faint o bobl sydd yn cael profiadau aflonyddu rhywiol, a faint o bobl sy'n cwyno amdano fe, mae yna gap enfawr, achos mae pobl yn poeni wrth codi llais bod pobl fydd yn mynd i credu nhw, bod nhw'n mynd i meddwl yn wael ohonyn nhw, bod nhw'n mynd i fod yn factor i gyrfa nhw, a llwyth a mae'r tîm sy'n gwneud gwaith arbennig yn gweithio mas pam di bobl ddim yn codi cwyn. Yr un peth fyddwn ni'n hoffi newid yw bod ni'n dechrau o'r safbwynt bod ni'n credu'r person sy'n codi cwyn. Mae'r systemau ni wedi gweld yn llwyth o mudiadau, neu jyst agwedd y wasg, neu agwedd pobl, agwedd cymdeithas yw, ond pan mae hi'n gweud na nawr, neu beth yw'r issue tu ôl hyn, neu oedd hi'n feddw, neu rhywbeth i wneud yn gwleidyddol, os yw'n y seinau fe'n pleidiau gwleidyddol. So, just credwch y person sy'n codi cwyn. Pam byddwch chi'n codi cwyn gyda system sydd wedi gosod yn erbyn chi, gyda dynamic grym fel arfer yn erbyn y person sy'n codi cwyn. Mae bach iawn o dystiolaeth sydd yna i dangos bod pobl yn codi cwyn yn meleisys. Felly dechrau'r safbwynt o credu'r person, a wrth i ni'n cael system sy'n gynisto, sy'n cefnogi, sydd yn fwy goddefgar, a gawn ni canlyniadau gwell gweithio llai o aflonyddu a llefydd neisach i weithio cymdeithas fwy goddefgar. So jyst credwch y bobl sy'n codi cwyn, edrych yn y wasg yn yr wythnos diwetha gyda Hey Edwards, y BBC, honiadau wedi cael eu codi, cwestiynau o ran credu pobl sydd wedi codi pryderon, a dim jyst wastad yn meddwl, beth i tu ôl hwn. Ni ddim yn neud na amdano pobl sy'n codi cwyn bod ti nhw wedi cael eu torri mewn i, neu bod rhywun wedi mynd ar ffôn nhw off y street neu beth bynnag, ond gyda hwn, aflonyddu rhywiol, mae wastad rhyw fath o, ond pan maen nhw'n codi cwyn, pan beth sydd wedi digwydd mynd go iawn, mae hwn yn trais, mae hwn yn tor cyfreth, mae angen i ni credu'r pobl sy'n codi cwynion. Diolch yn fawr i ti. A wedyn, wrth gwrs, mae llawer o sôn am pethau fel woke dyddiau yma a cancel culture, dyw hwnna ddim yn helpu, felly mae'n bwysig bod ni'n garw'r pethau yna mas. Os yna un cwestiwn arall gan unrhyw un neu un sylw. Sori. Sorry, dwi'n trio freestyle now. Yn yr toolkit yma, dyn ni'n cael section am cyflogwyr, felly gallai ti darllen beth dyn ni'n dweud am cyflogi'r i wneud. Gallai ti take this home. Gwych, diolch i ti, a mae hwn ar-lein yn y Gymraeg a'r Saesneg. Wedi bod yn gret bod e'n ddwyieithog, achos dwi'n gwybod bod rhai bobl yn dysgu'r iaith yn dda, bod y terminoleg wedyn yn cael ei ddeall yn y Gymraeg. Felly diolch i ti am codi hynny. Mae hwnna'n gret.
Felly, mae yna un cwestiwn arall. Mae'n gret bod dynion yn gofyn cwestiynau yn rhywle. Da iawn. Mae hwn yn fwy o sylw falle yn hytrach na'r cwestiwn. Ond, ydych chi'n sôn lot am ddynion yn aflonyddu ar ferched a vice versa. Ond wrth gwrs, mae'n beidio anghofio bod o'n digwydd rhwng merched a dynion a pobl sydd yn draws hefyd yn dewid yn ar draws y spectrwm i gyd. Gret. Dwi ddim yn mynd i defnyddio'r termau nes i defnyddio, mae LGBTQ+ yn holl bwysig. Mae drosodd falle bod ti eisiau gweud rhywbeth am hynny, Lir? Wel, yn y cytuno'n llwyr, mae'n hawdd iawn jyst trafod yn gyffredinol yn dydi am merched yn dioddau wrth law dynion, ond yn amlwg mae'r sefyllfa'n llawer iawn mwy cymhleth na hynny, ac mae'r achosion lle mae aelodau'r gymuned hoyw a thraws, mae'r achosion aflonyddu rhywiol dwi wedi gweld arnyn nhw hyd yn oed yn waith, deud y gwir, na'r rhai o'r achosion dwi wedi gweld lle mae merched wedi dioddau, felly mae yna rhyw fath o ddiwylliant gwallgo, gwarthus, lle bron iawn a dydy pobl ddim yn meddwl bod pobl hynny hefo'r un hawliau, ond yn amlwg ma' nhw. Ac mae yna rhyw fath o deimlad bod yna ganiatad i ddeud be licio nhw rhai o'r pobl hynny, sydd yn anffodus dros ben, wrth gwrs. Diolch yn fawr, ond diolch yn fawr i chi gyd fel gynulleidfa am y sesiwn heddiw. Gobeithio cewch chi gyfle i weld y teclyn, ond i'n falch clywed bod yna dipyn o ddefnydd yn cael ei wneud o'r pecyn sydd yn ein barod, ac hefyd i gofio mae hwn yn rhywbeth byw yn diwedd bydd yn newid wrth i bethau newid yn y gweithlu ac wrth i ni deall pethau'n well. Felly diolch yn fawr i ti Lir, diolch i ti Rhiannydd a diolch i ti Nerys am sesiwn mor ddiddorol. Ac yn olaf, diolch o galon i chi gyd am aros gyda ni. Dwi'n gwybod bod y sŵn y glaw ar y cychwyn di tarddu ychydig, felly gobeithio callwch chi rhywbeth allan o sesiwn heddiw. Hwyl, diolch yn fawr.